Lagèe bahasa awak nyoe peugah, sakét paleng brat kon sakét ulèe, kon sakét jantông, kon sakét teuôt, kon sakét badan. Tapi nyang ka seuring ureueng kheun, sakitnya tu di sini. Nyan nyang sakét that-that. Nyan hana ubat, meunyo ka sakitnya tu di sini, nyan nyang deuh Baygon. Mon tuha. Krueng nyang raya, inan deuh ubat. Pakon ék sampai lagèe nyan? Nyan karena kon salah gob. Pribadilah tanyoe nyang salah. Allah Taala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapapun manusia yang lari daripada aturanku, maka hidupmu aku balaskan dengan bermacam-macam kesusahan. Hana salah gob. Jadi kon aneuk tukang peususah tanyoe, kon lakoe tukang peususah tanyoe, kon peurumoh tukang peususah lakoe. Leubeh-leubeh ureueng laén nyang hana meurusan ngon geutanyoe. Nyang meurusan soe cit sampai tanyoe susah? Droe teuh. "Man a'rada an dzikri." Kamu lari dari Allah. Siapa yang tak mau menerima apa yang telah aku perintah, siapa yang tak mau meninggalkan apa yang aku larang, kalian melawanku di dunia, aku balas kalian di dunia. Nyan kheun awak nyoe karma, pih kon. Kon karma, ya. Sebahagian didatangkan di dunia, sebahagian lagi disempurnakan nanti pada hari kiamat. Makin jiôh tapeulikot agama Allah, makin susah udép tanyoe. Cit tanyong bak ureueng peubuet desya, hai peue tatanyong bak gob, bak droe taju tatanyong. Sabab musoh tanyoe kon gob. Nabi neupeugah, "Asyaddu aduwakum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsumu. Musoh tanyoe paleng rayeuk, musoh tanyoe paleng brat, dan susah that bak talawan, konlah ureueng nyang beusifat jih lagèe geutanyoe, teutapi musoh nyang paleng beutôi, nyang hakikat musoh adalah nafsu. Ibeudôh ureueng jak peupake tanyoe ngon ureueng laén. Meunyoe nafsu tanyoe brôk, tapeupake. Tapi meunyoe nafsu tanyoe gèt, ét na ukuran gèt. Ét awai-awai gèt. Tanyoe kan biasa tadeungoe-deungoe. Ha, hai na tadeungoe até ureueng meuninggai nyang ka seuring tadeungoe. Meunyoe na ureueng meuninggai pulang lawét-lawét nyoe sa-a ureueng meuninggai. Meunyoe tatem jak bak kubu, ka jeuet nyan keu naseuhat. Pat-pat nyang na ureueng meuninggai, tabeudôh tajak mandum. Lé gurèe nyang tukang talkin janazah, igat nyan peue neukheun teubi. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Bubek ilèe, jiwa mutmainnah nyan soe po jiwa? Jiwa ureueng nyang keuneuk gèt, kon gèt that. Tanyoe tapeugah. Pajan lé trok jiwa lôn bak mutmainnah. Trok, insya Allah. Bubek ilèe, jiwa nyang mutmainnah, nafsu nyang mutmainnah nyan soe po nafsu? Nafsu para nabi-nabi, nafsu para wali-wali, nafsu para anbiya-anbiya? Kon. Nafsu mutmainnah adalah awal nafsu nyang neuakui lé Allah ada dalam kebaikan. Jadi, meunyoe geutanyoe gohlom trok bak nafsu mutmainnah, nyan sabe-sabe masalah. Hampah nyoe, hampah jih, han timang nyoe, han timang jih. Nafsu lawamah ngon nafsu amarah. Ka na tadeungoe-deungoe, ya. Nyan mandua boh nafsu nyan si hana teubiet lam nuraka. Nyang na harapan tamong syeuruga, nafsu mutmainnah. Nyan tingkat keulhèe. Tingkat keulhèe adalah awal daripada kebaikan. Lé para aulia-aulia Allah, lé para ureueng nyang saleh-saleh, mereka berusaha sekuat tenaga beutrok nafsu ilèe bak mutmain. Oleh nyan geujaga droe geuh treuk. Geujaga ngon, geujaga persahabatan, geujaga keluarga, geujaga makanan. Akhirnya, baru trok bak nafsu-nafsu di ateueh nyan. Nyoe lé geutanyoe uroe nyoe, nyoe nyang ka tabeuet-beuet lé geutanyoe, tajak ék-ék beuet. Na meuhi ka geuakai teuh. Meunoe, meunyoe teukeudi gohlom göt, woe kitab tabeuet, ngat tagantoe kitab, hai meunoe gantoe ubat ataupun gantoe resep lah. Dikarenakan hék. Ha? Ha, droe nyang deungoe hék, nyan lé ureuëng nyang seumeubeuet nyan kon nyang geupeubeuet nyan kon ka jeuet keu mandum pih nyan. Paleng kureueng ka jeuet geupeugah, tem tapeugah tan teunoe. Ha. Peue lé ureuëng nyang peugah nyan, igat nyan droe geuh ka trok keunan? Meunyoe kana hak ka neubri watée lé Allah Taala untuk peugah dan ka jeuet tapeugah, walaupun nyang keubeue buet beutôi ngon salah tanyoe hana tatu'oh, tapi tapeugah, tadeungoe, tapeugah, tadeungoe lagée nyang meutuléh dalam kitab, tabaca hadih 'an ukuran muphom tanyoe, paling tidak kita sudah diizinkan mendengar. Berarti meunyoe ka geupeuizin deungoe, akan geuizinkan untuk selanjutnya lé Allah Taala untuk peubuet. Jadi na ék glah bacut-bacut. Nyang weueh teuk, bék ilée tapeugah roh tanyoe lam kawan ureuëng peubuet meudeungoe hanjeuet. Nyan nyang weueh teuk. Kita ada tapi tak dianggap. Nyan ka cukup sakét kan? Tanyoe na lam gampông, tapi khanduri nujoh, khanduri meukawen putra aneuk miet hana ipeugah bak geutanyoe na weueh teuk. Meunyoe ureuëng kriet na weueh ngon paih nyan. Ha, hana ipeugah-peugah watée hana payah meuseudeukah. Ha, nyan asai kana keuneuk-neuk acara lam gampông nyang ka geumeukawen-meukawen. Bék keu ipeugah bak gobnyan. Itanyoe na teuh lam gampông dan mantong udeb, dianggap lé ureuëng tanyoe hana sapeue na teuh lam gampông. Meuiboh yum tah. Sakét, sakét. Meunan cit itanyoe deungon Allah, leubeh sakét lom. Allah Taala neupeugah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Lôn peuna jin ngon manusia, seumoga awaknyan mandua item ibadat. "Wa'budullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Nyan ata nyang geupeugah lé Allah. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Tanyoe hamba Allah. Allah Taala na geupeurintah seumayang bak geutanyoe, geupeurintah puasa, geupeurintah barang-barang kapeue nyang ka tabeuet-beuet lé geutanyoe. Geutanyoe nyoe makhluk Allah, mantong udeb. Allah Taala na geubri peurintah. Itanyoe tateupeue seumbahyang nyan wajéb, tapi han geupuroh tanyoe lé Allah Taala keu ureuëng seumayang. Nyan sakét that. Payah tatanyong bak Allah, "Ya Allah, peue salah lôn, ya Allah? Pakon hana neupuroh lôn lam kawan ureuëng ibadat? Seubeutôi jih, ya Allah, neupeulahé lôn donya hon neuk mé lôn nyoe, ya Allah." Tentu saja jawabannya, kalau kita tidak termasuk dalam orang yang berbuat ibadat, otomatis geutanyoe na dalam pihak orang yang berbuat maksiat.